стоп, стоп. Таня, время. На ковре Б победу одержал Цыренжапов Дамдин, Республика Бурятия.